Kiedy myślę o nas, o naszych wspomnieniach, każda część mnie przypomina mi inny, wyjątkowy moment. Zapach zawsze przenosi mnie do poranków z tobą, do woni świeżo zaparzonej kawy i tego zapachu nowego dnia, kiedy wstawałam pierwsza i patrzyłam, jak jeszcze spokojnie śpisz. Dotyk przypomina mi nasze spacery, kiedy po prostu brałeś mnie za rękę i opowiadałam ci, jak minął mi wczorajszy dzień. Albo jak nie chciało nam się gotować i zawsze najbardziej smakował nam tani obiad na mieście. W myślach przywołuję obraz zachodzącego słońca i widzę twój uśmiech, kiedy robisz mi setne zdjęcie tego dnia. Rób ich w nieskończoność. I wieczory, kiedy siadałeś przy pianinie i grałeś kilka prostych melodii. Ja słuchałam i czułam, że to jedna z tych chwil, które pragnę zapamiętać na zawsze.